김세윤 샤론 로즈 마스터님으로 한국에서 굉장히 애터미 사업을 활발하게 계신데 저번에도 강의를 하셨었어요. Bugün bize eğitim verecek kişi Sharon Rozmaster, Kim Se-yoon. Aynı şekilde Kore'de çok aktif bir şekilde atoma işini yapıyor. Bize daha önce eğitimde vermişti. 그때 굉장히 인기가 많아가지고 한 번 더 모셨습니다. Çok fazla ilgi olduğundan dolayı bir kez daha gelmek istedi. 한국 석세스 아카데미에서 사회를 보실 정도로 굉장히 이렇게 통통 튀는 매력으로 사람들의 마음 휘어잡으시니까 여러분들도 오늘 귀 쫑긋 열고 강의 잘 들어보세요. Kore'deki Success Akademilerde sunuculuk yapacak kadar aslında neşeli ve bu işi çok sıkı yaptığından dolayı siz de bu eğitimi kaçırmadan dinleyin. 네, 그럼 김세윤 국장님 모시겠습니다. 나와주세요. 네, 안녕하세요, 여러분. Herkese 네, merhaba. 네, 메르하바. 반갑습니다. 샤론 로즈 마스터 김세윤입니다. Sizlerle tanıştığıma memnun oldum. Ben Sharon Rozmaster, Kim Se-yoon. 네, 지난번에 이 그룹의 이제 리더이신 임미선 스타마스터님께서 3월 달에 강의를 요청을 하셔서 제가 3월에 한번 여러분들 만나뵌 적이 있는데요. Bu grubun aslında en üst sponsorlarından biri olan Star Master Mission'dan Mart ayı gibi tekrar bir teklif alıp sizlere eğitim vermek için aslında hani önerilmiştim ve sizlerle o zaman ilk defa buluşmuştum. 네, 5개월이 지났는데 이제 또 강의를 요청을 해 주셔서 또 이렇게 여러분들 만나 뵙게 되었습니다. Aradan 5 ay geçti ama tekrar benim eğitim vermemi rica ettikleri için de sizlerle böyle tekrar görüşmüş olduk. 네, 그동안 잘 지내셨나요, 여러분들? Görüşmediğimiz süre boyunca iyi miydiniz? 네, 한국은 지금 많이 더운데 지금 튀르키예 날씨도 많이 덥나요? Şu an Kore çok fazla sıcak. Aynı şekilde Türkiye'de öyle mi? 네. 네, 다들 이제 건강 유의하시고요. 오늘 이제 제 이야기를 좀 들려드리려고 합니다. 지난번에 들어오셨던 분들은 또 다시 한번 들어보신다고 생각해 주시고, 오늘 처음 들어보시는 분들은 한번 이 젊은 한국 사람이 어떻게 사업을 하는지 한번 들어보시기 바랍니다. Bu sıcaklarda sağlığınıza çok çok dikkat edin. Eğitimde biraz kendimden bahsedeceğim. Daha önce dinlemiş olanlar tekrar tazelesinler. Ama ilk defa duyanlar da bu genç kişi atomiyi nasıl Kore'de yürütüyor diye düşünmelerini istiyorum. 네, 저의 애터미 사업은 이 한 문장으로 시작하고 한 문장으로 끝난다고 생각이 됩니다. 바로 Do you know 애터미? 애터미 아세요? 라는 말입니다. İlk olarak atominin aslında tek soruyla başladığını ve hiçbir zaman bitmediğini düşünüyorum. Bu soruda sen atomiyi biliyor musun olmuştu. 네, 우선 시작하기 전에 이제 제 소개를 먼저 드리면요. 저는 이제 김세윤이고요. 나이는 31살이고, 지금 전 세계로 또 sa업을 하면서, 이 한국에서 지금 센터를 운영하고 있고요. 전직은 평범한 회사원이었습니다. Eğitime başlamadan önce kısaca kendimden bahsedeceğim. İsmim Kim Se-yoon. 31 yaşındayım. Kore'de bu işi yapıyorum ve dünyanın aslında diğer ülkelerinde de bu işi yapıyorum ve bir eğitim merkezini yönetiyorum. Daha önce de normal bir çalışandım. 저는 올해 이제 애터미 사업을 한 지 6년 차인데요. 25살에 애터미 사업을 시작을 했는데, 어떻게 25살, 20대에 이 네트워크 마케팅을 시작하게 되었는지 한번 말씀을 드리려고 합니다. 25 yaşında Atomi ile tanıştım. Yani şu an 6 yıldır Atomi'yi yapıyorum. O genç yaşta Atomi ile tanışıp bu işi nasıl yürüttüğümü size anlatmak istiyorum. 한국에는 네트워크 마케팅의 인식이 굉장히 좋지 않아서 또 튀르키예랑은 되게 다르다고 들었어요. 그래서 20대에 네트워크 마케팅을 선택하는 사람들이 별로 많지 않았습니다. Kore'de network dünyasına algı biraz kötü olduğundan ve önyargılı bakıldığından dolayı çok zordu. Türkiye'de bunun çok daha yumuşak olduğunu duydum. Bu yüzden ben de 20'li yaşlarımda buna başlamış bir kişi için tabii ki de ortam hani iyi değildi. 그런데 제가 이제 회사 생활을 하고 있을 때 저는 여러분들이 잘 아시는 현대, 기아 자동차 만드는 연구소 아시죠? 그 현대 기아 자동차 연구소에서 일을 했었는데요.
Ben hepinizin de bildiği Hyundai, Kia gibi araba markalarının aslında üreten şirketlerde çalışmıştım. 그렇게, 정말 한국에서도 유명한 회사이고, 모두가 들어가고 싶어 하는 직장에서 근무를 하고 있었지만, 저도 미래가 불확실한 부분이 계속 다가왔습니다. Tabii ki herkesin çok iyi bildiği ve çok iyi şirketlerde çalışma fırsatım olmuştu ama benim de yine içimde acaba bu iş gerçekten geleceğimi garanti altına alıyor mu diye düşünüyordum. 여성 직장인들, 이렇게 회사 생활을 하는 여자분들 10명 중에 7, 8명 정도가, 결혼을 하고 아이를 가지면 이 회사 생활을 더 ha지 못할 거라는 이 불안감에 그 두려움을 가지고 있었는데요. Tabii ki bu şirketlerde çalışan bir kadın olarak neredeyse 10 kadından 7'sinin şirket hayatına devam ederken hamilelik durumuyla karşılaşması ve daha sonra çocuğunu büyütmek için bu işten ayrılması, yani çalışma hayatının orada bitmesi gerçeği bana çok korkutucu geliyordu. 그렇게 결혼하고 아이를 낳아서 아이를 기르는 동안 회사를 나가지 못하고 또 직장 생활이 그만두면 다시 취업을 하기가 쉽지 않은 게 현실이었습니다. Tabii evlendikten sonra çocuk sahibi olduğunda çocuğu büyütmek için bir süre boyunca şirkette çalışamayacaktım. Daha sonrasında bu zaman bitse bile tekrar bir işe girmek çok zordu. 저는 연봉도 좋고 복지도 나쁘지 않은 그런 회사에 들어갔지만 이런 부분들이 저도 나중에 내가 7년 혹은 10년 뒤에도 계속 이 회사를 다니면 내 미래에는 누가 나를 책임질 수 있을까 이런 생각이 들었습니다. Tabii ki iyi bir şirketti, yıllık geliri iyiydi ve refah seviyesi de yüksekti ama bu şirkette sürekli çalışmaya devam ettiğimde bundan 7-8 yıl sonra böyle bir durumla karşılaşırsam ve bana bakma sorumluluğunu kim alacak diye düşünmeye başladım. 그렇게 좀 고민을 하고 있던 차에 저희 어머니로부터 이 애터미 사업을 전달을 받았는데요. Tam bu endişelerimin olduğu dönemde de annemden Atomi lafını duydum. 저는 어머니께서 애터미 사업을 성공자인 어머니께서 저에게 애터미를 전달해 주신 게 아니었고, 어머니가 애터미 사업을 시작하시겠다고 해서 제가 애터미 사업을 같이 함께 알아봤습니다. Annem o sıralar Atomi'de başarmış, belirli bir seviyeye gelmiş olarak bana Atomi işini aslında aktarmadı. O da yeni başlamıştı ve ben Atomi denen bir işe başladım, gel beraber yapalım diyerek aslında beni ikna etti. 그때 당시 어머니께서 튀르키예에서는 얼마인지 모르겠는데 어쨌든 지금 1,200원에 이 칫솔을 가지고 5천만 원을 벌겠다라고 말씀을 하신 게 잊혀지지 않습니다. Tabii ki Türkiye'de ne kadar miktarlar bilmiyorum ama annemin bana gelip bu kadar ucuz 20 liralık bir diş macunuyla ben ayda çok çok fazla para kazanacağım dediğinde tabii ki bu bana inandırıcı gelmedi. 그래서 저는 이제 걱정이 됐습니다. 어떻게 1,000원짜리 칫솔을 팔아서 5천만 원을 벌 수가 있지? 이런 고민을 하기 시작했습니다. Tabii ki hem endişelenmeye hem de şüphelenmeye başladım. Nasıl sadece 20 liralık bir fırçayla ayda çok fazla paralar kazanabilir diye düşündüm. 그래서 저는 애터미 센터에 가서 애터미를 알아보게 되었고요. 그때부터 이제 저의 미래에 대해서 생각을 하게 되었습니다. Daha sonra bir eğitim merkezindeki seminere katılarak Atomi hakkında çok fazla şey öğrenmiştim. O andan itibaren de geleceğimi düşünmeye başladım. 저는 여행을 하고 낯선 곳에 가는 것을 좋아하는데요. 말이 안 통하고 그 문화를 몰라도 저는 굉장히 잘 지내고 잘 먹고 잘 자고 이렇게 다니는 거를 좋아합니다. Ben diğer yurt dışı ülkelerine seyahat etmeyi çok seviyorum. Oranın kültürünü, yemeklerini, dilini bilmesem de oraya gittiğimde gayet rahat bir şekilde yaşıyorum. Hiç stres olmuyorum ve güzelce yemeklerimi yiyebiliyorum. 이 사진은 제가 직장 생활할 때 회사를 다닐 때 그 휴일에 홍콩 여행을 다녀온 건 사진인데요. Buradaki fotoğraf da ben şirkette çalışırken bir iş seyahatinde çekilmiş, Hong Kong'da çekilmiş bir fotoğraf. 어때요? 행복해 보이나요? Nasıl gözüküyorum? Mutlu muyum sizce? 네, 행복해 보이죠? Tabii ki 이날 mutluyum. 네, 정말 행복했는데
나중에 좀 튀르키예도 한번 가보고 싶습니다. O zamanlar çok mutluydum. Daha sonrasında fırsat olursa Türkiye'ye de gelmek istiyorum. 아무튼 이렇게 여행을 다녀오고 난 다음에 내가 이제 느끼는 게 있었습니다. 내가 이렇게 회사 생활을 하면 나 혼자 여행 다니고 나 혼자 맛있는 거 먹고 이렇게 할 수는 있겠는데 우리 가족은 누가 여행 시켜주고 누가 그 맛있는 거도 사주고 누가 해주지? 이런 생각이 들었습니다. Tabii ki şirkette çalıştığım süre boyunca çok fazla seyahate gidip çok güzel şeyler yiyordum ve tek başıma aslında bunu farklı ülkelerde bu deneyimleyebilirdim ama düşündüğüm tek şey şirket benim sorumluluğumu alıp bana bu ülkelere gönderip beni gezdirebiliyor ama benim ailemi kim yurt dışına çıkaracak, kim onlara güzel yemekler ısmarlayacak diye düşünmeye başladım. 직장 생활을 하는 건 제가 혼자 잘 먹고 잘 다니고 잘 살고 잘 여행도 아무 때나 원할 때 갈 수 있겠지만 우리 가족과 함께 여행 다니고 맛있는 거 먹기에는 부족했습니다. Tabii ki şirket hayatı, hani şirkette çalıştığım süre boyunca güzel ve farklı ülkelere gidebilir, güzel yemekler yiyebilirdim ama bu sadece benim yapabileceğim anlamına gelirdi. Ama ben ailemin de farklı yerlere gitmesini, güzel yemekler yemesini istiyordum. Şirketin bu yönü çok eksikti. 제가 가족들과 함께 이렇게 즐겁고 행복한 삶을, 내가 원하는 삶을 살려면 저도 부자가 되어야겠더라고요. Ailemle böyle hep beraber mutlu ve böyle deneyimleyebileceğimiz birçok şey yaşayabilmem için benim zengin olmam gerekiyordu. 그래서 저는 불안한 미래를 대비하기 위해서 애터미를 더 알아보게 되었습니다. Böylece çok fazla aslında gelecekle ilgili karamsar düşüncelerim olduğu için ben Atomi'yi baştan araştırmaya başladım. 그렇게 애터미를 알아보려고 갔던 애터미 센터 세미나에서 이런 강의를 듣게 되었는데요. Atomi'yi öğrenmek için gittiğim bir seminerde biraz sonra anlatacağım şekilde bir şey duydum. 나이도 어리고 경험도 없고 돈도 없고 아무것도 아는 사람도 많지 않은 제가 부자가 될 수 있다고 그 강의에서 말을 하더라는 겁니다. O eğitimde genç yaşta tecrübesiz de olsanız, parasız da olsanız, tanıdığınız çok fazla kişi olmasa bile zengin olabilirsiniz diye bir şey söylendi. 그때 당시 이제 박한길 회장님께서 이런 강의를 하셨는데요. Bunu söyleyen kişi Parkangil'di. 변화하는 미래, 앞으로 미래는 계속해서 변화를 할 거고 그때 우리 애터미의 어떤 역할이 이 미래를 대비할 수 있는지에 대한 내용이었습니다. Sürekli olarak dünyanın değiştiği ve artık günden güne farklı bir yöne evrildiğini söyleyen bir eğitimdi. 앞으로 1, 20년 동안 변화가 지난 100년간의 변화보다 훨씬 클 거고 거의 모든 일자리가 없어진 거라고 이야기를 하는 겁니다. Eğitimde söylenen bundan sonraki 1 veya 20 yıl içerisinde olan değişim bundan önce olan 100 yıldaki değişimden çok çok daha büyük olacak ve neredeyse işlerin tamamı, mesleklerin tamamı ortadan kalkacaktı. 이러한 시대 속에서 우리가 어떻게 살아남을 수 있을까? 내가 내 직업을 잃지 않고 어떻게 살아남을 수 있을까? 이런 질문을 던지시더라고요. Daha sonrasında ise bu değişen zamanda biz nasıl mesleğimizi kaybetmeden hayatta kalacağız diye bir soru yöneltildi. 그랬더니 그 영상 속에서 박한길 회장님이 우리가 항상 먹고 쓰고 바르고 하는 모든 생필품을 애터미로 바꾸고 우리가 이 생필품을 쓰는 소비자들을 많이 구축하면 우리가 그런 부자가 돼서 부를 이룰 수 있다라고 답변을 해주시는 거예요. Daha sonrasında ise Parkangil bu sorunun cevabına her zaman kullandığımız günlük ihtiyaçları Atomi ile değiştirip bununla ilgili tüketici grubumuzu oluşturduğumuzda ne olursa olsun sürekli işleyen bir sisteme sahip olacağız diye cevapladı. 그러면서 그때 말레이시아 지사가 오픈을 했는데 3일 만에 26만 명이 가입을 하고 또 모든 제품이 쇼핑몰이 오픈하자마자 품절이 되었다. 이런 이야기를 하시더라고요. Daha sonrasında ise Malezya'da şube açılır açılmaz çok fazla kişinin üye olduğunu ve bütün ürünlerin stoklarının sürekli olarak bittiğini söyledi.
그리고 앞으로 태국, 멕시코, 중국 지사도 오픈을 할 거고, 앞으로 뭐 계속해서 유럽, 트르키예, 남미에도 지사가 오픈이 될 거다라는 미래 비전을 선포하시더라고요. Daha sonra Tayland, Meksika ve Çin merkezlerinin açıldığını, daha sonrasında ise Avrupa ve Türkiye'de de çok şubelerin açılacağını ve dünyanın her yerine Atomi'nin açılacağını söyleyip böyle bir vizyonu yaydı. 저는 이 얘기를 듣고 아, 이렇게 글로벌로 유통 사업을 할 수 있는데 내가 무자본으로 그저 내가 쓰는 생필품, 화장품, 건강기능식품을 가지고 이렇게 내가 미래를 대비할 수 있는 일이 애텀이구나라는 생각이 들었습니다. Daha sonra demek ki globalde de bu işin yapılabileceğini, günlük hayatta kullandığım, kendi bakımımı yaptığım günlük ihtiyaçları Atomi ile değiştirerek bunu da çevirdiğim bir iş demek ki diye düşünmeye başladım. 저는 그때 이런 생각을 했던 것 같아요. 애터미는 현재를 바라보고 하는 사업이 아니다. Aslında o zaman düşündüğüm tek şey Atomi şu anı hedefleyen bir iş değil. 애터미는 미래를 바라보고 하는 사업이다라는 생각이 들었습니다. Atomi aslında geleceği isteyen bir iş. 여러분들 2023년에 세우신 계획 다 많이 이루셨나요? Sizin 2023 için yaptığınız planlar gerçekleşti mi? 2022년은 어떠셨나요? Sizin için 2022 nasıldı? 5년 전을 한번 생각해 보시겠어요? Bundan 5 yıl öncesini düşünebilir misiniz? 5년 전과 현재의 나의 삶이 그렇게 크게 달라진 게 없으시다면 오늘 이 애터미 사업을 알아보시고 또 애터미 사업을 계속 들어보시면 여러분들의 5년 후, 10년 후의 모습이 굉장히 달라질 거라고 제가 확신합니다. Eğer 5 yıl önceki görüntünüzle şu anki görüntünüz arasında fazla bir fark yoksa şu an Atomi dersini çok iyi dinlemenizi, bundan sonra da Atomi'yi bol bol araştırmanız gerektiğini düşünüyorum. 우리가 애터미 사업을 만나지 않았더라면 그저 그냥 우리가 오늘도 그냥 하루 살아가고 내일도 그냥 살고 그냥 앞으로 하루하루 살아가는 것밖에 안 되지만 애터미 사업을 만났기 때문에 우리는 미래를 대비할 수 있는 아주 좋은 도구를 만났습니다. Eğer bugün bu işi iyi araştırmazsanız her gün yarın da sizin için aynı, sonraki günlerde aynı geçecek. Sadece aynı şekilde yaşamaya devam edeceksiniz. Bu Atomi'yi araştırdığınızda artık gelecek için farklı yönelime sahip biri olmuş olacaksınız. 앞으로 7년 후에 2030년에 일자리 20억 개가 사라진다고 합니다. Ve şu an tahmin edilenlere göre bundan 7 yıl sonra olan 2030 yılında birçok fazla, yani 20 milyon diye düşünüyorum, aşkın iş kaybolacak. 어쩌면 내가 하고 있는 지금 이 직업도 없어질 수도 있습니다. Yani şu an yaptığım meslek de kaybolabilir. 그런데 이 애터미 사업은 우리가 휴먼 네트워크 사업이기 때문에 절대 앞으로 사라질 위험이 없습니다. Ama Atomi bu işi yaptığımız ve geleceği garanti altına alan, normal şekilde ilerleyen bir iş olduğundan dolayı kaybolma olasılığı yok. 여러분들 로봇이 AI가 양치질을 하나요? 머리를 감나요? 세안을 하나, 샤워를 하나요? Sizce bir robot dişlerini fırçalayıp duş alıp saçlarını yıkıyor mudur? 로봇은 해모임 있나요? 지금 트리키에? Opsaya. 해모임 없나요? 네. 로봇은 화장품을 바르지 않아요. Tabii ki bir robot kozmetik eşyalar da kullanmıyor. 네, 그렇기 때문에 우리는 앞으로 계속 사람들이 필요한 이 생필품과 화장품을 가지고 하는 사업이기 때문에 일자리가 없어질 걱정이 없고 앞으로 이 애터미 사업이 더 전망이 밝다는 것을 말씀드리고 싶습니다. Bizim kullandığımız ürünler aslında günlük ihtiyaçlarımızı karşılayan, mutlaka olması gereken ürünler olduğundan dolayı bundan 20 yıl sonra da 100 yıl sonra da hala bir insanın kullanması gereken ürünler olacağından dolayı durması, aslında aynı şekilde ilerlemesinin yerine daha fazla katlanarak artacak bir iş. 지금 한국도 물가가 계속해서 오르고 있어요. Şu an Kore'de de fiyatlar sürekli olarak yükseliyor. 튀르키예도 지금 물가가 엄청나게 오르고 있죠. Tabii şu an Türkiye'de de fiyatlar sürekli yükseliyor, değil mi?
우리가 지금 하는 직업으로, 지금 하는 일로, 그리고 지금 버는 돈으로 더 i상 앞으로 이 같은 삶, 내가 지금 살고 있는 이 삶을 살기가 어려워진다는 얘기입니다. Yani bu söz aslında şu an yaptığınız mevcut işle ve mevcut kazandığınız parayla yaşamak her geçen gün zorlaşıyor demek oluyor. 이렇게 지금 물가는 계속 올라가는데 우리가 건강해지면서 평균 수명도 계속해서 늘어나고 있습니다. Tabii ki şu an fiyatların bu şekilde artması da bizim aslında sağlığımızın da gitgide düşmesine neden oluyor. 이렇게 계속 삶은 길어지고 내가 죽을 날은 멀었는데 물가는 오르고 돈은 못 벌면 우리는 앞으로 어떤 삶을 살게 될까요? Yaşama süresi gitgide uzuyor ama sağlığımız da gitgide kötüleşiyor. Zaten bu çalışmadığımız süre boyunca nasıl geçineceğimiz ve nasıl hayatımızı sürdüreceğimiz de çok önemli. 그래서 이러한 미래를 우리가 꼭 대비를 해야 됩니다. 지금부터. Yani şu andan itibaren gelecek için bir hazırlık yapmamız gerekiyor. 오늘 아침에 양동이에 물 떠서 세수하고 양동이에 물 떠서 샤워하신 분 계실까요? Şu an sabah aranızda kovaya su koyup dişini fırçalayan veya kovaya su koyup duş alan kişiler var mıydı? 아니면 파이프라인으로 연결된 호스에서 물이 콸콸콸 쏟아져서 그 샤워기로 샤워를 하셨나요? Ya da bir boru hattı, evinizde bir boru hattı oluşturulmuş ve oradan gelen suyla duş alan kişiler var mıydı? 당장 오늘부터 이 파이프라인에 물이 끊기고 양동이로 물을 떠다가 샤워를 해야 된다고 생각을 한번 해보십시다. Evinizde bulunan boru hattının hasarlandığını ve sizin direkt duştan aslında duş başlığı duş aldığınız değil de kovayla duş almanız gerektiğini bir düşünün. 너무 불편하겠죠? Sizi çok rahatsız edecektir. 네, 이런 파이프라인에 물이 콸콸콸 쏟아지는 이런 사업이 바로 애터미 사업입니다. Sizin boru hattı oluşturarak bu işinizi siz bir şey yapmadan bile sürekli olarak size suyu getiren şey aslında Atomi işi. 우리가 이 애터미 제품을 가지고 소비자를 연결시키고 그 안에서 사업자를 찾으면서 이 파이프라인을 만들어서 계속해서 나오는 소득을 만드는 게 바로 우리 애터미 시스템 소득입니다. Atomi ürünlerini alarak tüketici grubu oluşturduğunuz, bunların arasından da girişimciler bulduğunuz ve siz hiçbir şey yapmadan çalışan bir sistem, boru sistemi oluşturduğunuz bir iş aslında Atomi. 기존에 우리가 하던 일은 이렇게 양동이로 물을 떠서 하는 사업이었다고, 노동소득이었다고 말씀드릴 수가 있습니다. Yani şu ana kadar yaptığınız işlerinizin kovaya su doldurup taşımak gibi yani bir işçilik geliri olmaktan farkı yok. 우리는 미래를 위해서 이렇게 지금 파이프라인을 구축을 한다고 생각하시면 되겠습니다. Geleceğinizi garanti altına almak için böyle bir boru hattı oluşturduğumuzu düşünebilirsiniz. 여러분들의 미래가 이렇게 준비가 되어 있으실까요? Sizin de geleceğiniz için bir önleminiz var mı? 우리는 아무도 코로나 바이러스가 이렇게 전 세계 경제와 모든 사회에 영향을 끼칠 거라고 생각하지 못했습니다. Hiçbirimiz korona diye bir virüsün gelip dünyanın ekonomisini ve böyle toplumsal özelliklerimizi değiştireceğini düşünmezdik. 그러나 이런 질병을 연구하는 연구자들이 이렇게 말합니다. 앞으로 코로나보다 더 심각한 바이러스, 더 악화된 바이러스가 나올 거다. 이런 예상을 하더라고요. Tabii ki bu alan üzerinde uzman olan kişiler de daha sonrasında koronadan çok daha tehlikeli virüslerin geleceğini söylüyor. 그래서 우리가 이러한 질병, 예기치 못한 이러한 문제들을 대비하고 또 불안한 미래, 불안한 나의 노후, 또 과학기술의 발전이 되면서 일자리가 없어지는 거에 대한 대비를 하려면 생각을 바꿔야 됩니다. Tabii ki biz de böyle hiçbir zaman hazırlıklı olamayacağımız virüs
durumlarına ve geleceğimiz için belirsiz olan aslında iş yerlerine ve sürekli olarak dünyanın değişmesi, gelişmesiyle ilgili olan teknolojik gelişmelerin getireceği sorunlara hazırlıklı olmamız gerekiyor. 생각을 바꾸면 우리들의 미래가 바뀝니다. Düşüncelerinizi değiştirirseniz sizin geleceğiniz değişir. 그런 변화하는 미래야 우리가 애터미로 데뷔할 수 있는 그런 기회가 여러분들의 성공의 기회가 애터미가 가까이에 있다는 건 정말 행운입니다. Sizin geleceğinizi değiştirebilecek ve böylece ekonomik sorunlarınıza çözüm bulacak Atomi'nin sizin yakınlarınızda olması sizin için çok büyük bir şans. 우리는 죽을 때까지 소비를 하는 소비자입니다. Bizler hangi açıdan bakarsak bakalım ölene kadar bir şeyleri tüketmemiz gereken tüketicileriz. 절대 품질, 아주 품질이 좋은 제품, 그리고 가격이 정말 그 품질에 비해서 합리적인 가격을 가지고 우리가 이 유통 sa업을 무자본으로 전 세계로 할 수 있는 이 사업을 만나게 되었습니다. Biz çok mutlak kalitedeki ürünleri mutlak fiyatlarla satıp herhangi bir sermaye işine gerek duymadan bunu globalde de yapabileceğimiz aslında bir işe sahibiz. 그런 사업인데 우리가 소비자들을 애터미 마트로 체인지하게 할 수 있으면, 변경하게 할 수 있으면 우리는 그런 파이프라인을 구축을 할 수가 있다는 뜻입니다. Yani bu özelliklere sahip bir işle insanların normalde kullandığı günlük ihtiyaçları atomiyle değiştirmesini ve bir tüketici olmasını sağlarsanız biraz önce anlattığım boru hattını oluşturmaya başlarsınız. 저는 그때 이제 애터미 세미나를 들어보고 이렇게 애터미 제품이 좋고 애터미 제품을 없어서 못 팔 정도라고 하니까 나도 한번 써볼까라는 생각을 하게 됐습니다. Ben o gün semineri dinledikten sonra atom ürünleri bu kadar iyiyse satamasam da ben bir ilk önce kendim deneyeyim diye düşünmeye başladım. 제가 이렇게 심한 여드름 피부를 가지고 있었던 사람인데요. O zamanlar böyle çok fazla bir sivilce sorununa sahip biriydim. 이렇게 여드름이 심해서 제가 항상 어떠한 화장품도 정말 조심히 썼었고 피부에 좋다는 화장품을 많이 써봤습니다. Tabii ki cildim böyle olduğundan dolayı kozmetiklere karşı çok hassastım. Bir ürün çok iyi geliyor denilirse hemen onu kullanıyordum. 정말 비싼 돈을 주고 비싼 화장품도 써보고 했는데요. Çok fazla para harcayıp çok pahalı ürünleri kullandım. 어느 날 제가 쓰던 선크림이 떨어져서 이 애터미 선크림을 써보게 됐습니다. Daha sonra güneş kremim bittiği için bir Atomi güneş kremini kullanayım dedim. 근데 이 선크림이 너무 부드럽고 적당히 내 피부에 딱 흡수가 되면서 너무 피부가 아프지도 않고 너무 좋았습니다. Ürünü kullandığımda ürün çok yumuşaktı. Cildim tarafından hemen emildi ve cildimde hiçbir acı vesaire hasar göstermedi. 근데 이 선크림이 8,000원밖에 안 한다는 거예요, 가격이. Ama o zamanlar bu güneş kremi yani bizim paramızla yani 180 lira gibi bir fiyattı. 제가 쓰던 선크림은 한 개에 35,000원 하는 선크림이었거든요. O zamanlar benim kullandığım güneş kremi bunun birkaç katı fiyatındaydı. 그런데 4분의 1 가격도 안 되는 이 선크림이 그 35,000원짜리 선크림보다 너무 좋아서 어떻게 이렇게 저렴하고 좋을 수가 있을까 생각이 든 겁니다. Nasıl o kremler çok daha ucuz olup bu kadar kaliteli olur ve bu kadar aslında etkili olur diye düşünmeye başladım. 그래서 한번 알아보니까 이 애터미에서 원가 비율이 높아서 46%가 되어서 이렇게 좋은 제품을 만들 수 있었구나 알게 되었습니다. Daha sonra neden böyle diye araştırdığımda Atomi'nin kendi ürünlerine yaptığı, yani ürün iyi olsun diye yaptığı yatırımın %46 olduğunu, bu yüzden ürünlerin çok çok iyi olduğunu öğrendim. 그리고 이 애터미가 품질과 가격만 신경 쓰는 게 아니라 그러니까 제품이 만들어지는 것부터 소비자한테까지 가는 그 moden 과정에 신뢰를 구축을 하는 회사였던 것입니다. Bu sadece Atomi kaliteyi veya fiyatı önemseyen değil de ürün üretilme aşamasından tüketicinin eline ulaşana kadar tüm aşamalarda tüketicinin
güvenini kontrol, yani güvenine sahip olmak için tüm aşamaları güvence altına alıyordu. 여러분도 아시다시피 애터미는 생필품을 취급하는 유통회사입니다. Hepinizin bildiği gibi Atomi günlük ihtiyaçların karşılanması için olan bir dağıtım şirketi. 우리는 이런 생필품을 가지고 이제 애터미 사업을 하는데 어차피 우리는 평생 죽을 때까지 생필품을 쓰기 때문에 애터미 마트로 이 생필품을 바꾼다면 무슨 일이 벌어질까요? Tabii ki bizler doğduğumuzdan ölene kadar kullanmamız gereken günlük ihtiyaçları Atomi olmasa bile farklı bir şirketten bunları karşılıyoruz. Ama bunların tamamını Atomi denen markette değiştirirseniz sizce ne olur? 한국에서는 애터미에 600가지 정도의 제품이 있고요. Kore'de şu an 600 kadar Atomi ürünü var. 정말 많은 제품들이 애터미에서 판매를 하고 있고 또 아자몰이라는 또 이제 그냥 일반 제품들, da른 브랜드의 제품들도 판매하는 이런 아자몰이라는 쇼핑몰도 있습니다. Çok fazla aslında ürün çeşidi şu an sürekli olarak sitede bulunuyor. Aynı zamanda Atomi sitesinin yanında Azamal denen sitede normal kullandığımız başka markanın ürünleri de 100.000'den fazla çeşitlilikle sunuluyor. 이 아자몰에 있는 그냥 다른 회사의 그런 제품들에도 애터미 포인트를 쌓을 수 있다는 뜻입니다. Yani bu da aslında diğer markaların farklı ürünlerine de Atomi gibi puanların verildiği bir site diye düşünebilirsiniz. 그렇게 애터미가 이룬 매출이 2조 2천억이고 2조 2천억 원입니다. Atomi'nin globalde satışlarını söyledi ama bu rakam çok büyük, o yüzden bilmiyorum. 저 같은 소비자들이 모여서 이렇게 큰 매출을 이룰 수 있는 거겠죠. Yani bizim gibi tüketicileri toplayarak globalde bu kadar fazla kazanca sahip olduğu anlamına gelir. 근데 중요한 것은 네트워크 마케팅에서는 이 매출의 35%를 저희와 같은 사업자들에게 나누어 줘야 된다는 그 법이 있습니다. Ama burada önemli olan şey, bu bir network işi olduğundan dolayı bu kadar büyük bir satışın %35'ini bu işi yapan kişilere %35 dilimli olarak tekrar aktarması gerekiyor. Bu bir yasa aslında. 2조 2천억 원에서 35%면 거의 7천억 원의 돈이 7천억 원이라는 돈이 누군가의 통장으로, 누군가의 주머니로 들어갔다는 뜻입니다. Yani bu kadar fazla bir paranın %35'inin tekrar tüketicilere gitmesi demek, bazılarının cüzdanlarına, banka hesaplarına çok fazla paranın girmesi demek. 여러분들은 그 7천억 원 중에서 얼마를 가져가고 싶으신가요? Sizler de bu %35'lik dilim arasından ne kadarına sahip oluyorsunuz? 우리는 가입비도 없고 연회비도 없는 이 애터미 쇼핑몰을 이용을 하면서 이렇게 구전 광고를 하고 그에 대한 수수료를 받아갈 수가 있다는 뜻입니다. Yani Atomi herhangi bir üyelik ücreti olmadan, yıllık masraflar olmadan ürünlere sahip olup bunu böyle sonsuz reklamla yaydığımız bir iş. 이런 온라인 유통 사업이 자본을 투자하지 않기 때문에 리스크가 없고 저처럼 돈이 없는 20대도 할 수가 있었던 사업인 이유가 진입비가 없고 월간 유지비가 없었기 때문입니다. Ve herhangi bir yatırım yapmadığınızdan dolayı herhangi bir risk içermeyen bir online sistem aslında. Bu şekilde benim gibi parası olmayan 20'li yaşlardaki insanların bile bu işi yapabilmesinin sebebi herhangi bir üyelik ücreti veya aylık masrafların olmamasından kaynaklanıyor. 두 줄로 소비자와 사업자를 구축을 하는데 제가 듣기로는 튀르키예 지금 이번에 스타마스터 되신 리더님께서 그 전에 했던 네트워크 마케팅 사업은 이렇게 제한이 없고 15줄까지 하셨다고 들었어요. Ve Atomi sizin ikili bir sistemle iki kollu oluşturabileceğiniz ve başarabileceğiniz bir şirket. Benim daha önce duyduğuma göre bu sefer Star Master olan kişinin daha önce yaptığı network işi 15 koldan oluşuyormuş. 그런데 애터미는 이렇게 두 줄만 우리가 잘 소비자와 사업자를 구축을 하면 이렇게 소득을 받아갈 수가 있는데요. Ama Atomi'de sadece iki kola sahip olarak çok fazla para kazanabilirsiniz. 처음에 좌측에 30만 포인트, 우측에 30만 포인트로 시작을 해서 나와 함께 사업을 하는 사업자가 나오면서 내 좌측에 우측에 70만,
150만, 240만, 그래 쭉쭉쭉 가면서 5천만 포인트까지 쌓이는 그 마케팅 플랜을 가지고 있습니다. İlk olarak sağ kolunuz ve sol kolunuzda 300.000 PV, 300.000 PV ile başladığınız adımda sizin gibi bu işi yapan partnerleriniz ortaya çıktığında ve tüketicileriniz arttığında bunun 700.000'de 700.000 bir eşleşmeye döndüğü, daha sonra 1,5 ve 1,5 milyon ve en sonunda yine 50 milyonda 50 milyon eşleşebileceğiniz büyük bir tüketici oluşumuna sahip olabilirsiniz. 처음에 30만 포인트를 쌓을 때까지는 나의 능력으로 이루어질 수 있지만 70만 포인트부터는 우리가 내 밑에 파트너를 구축하지 않으면 쉬운 일이 아닙니다. Tabii ki ilk başta 300.000 PV, 300.000 PV'ye eşleşmek sizin kendi çabanızda olabilir ama daha sonrasında 700.000'de 700.000 PV'ye eşleşmek ise sizin gibi grupların aslında, sizin gibi çalışan kişilerle bir grup oluşturduğunuz anlamına gelir. 애터미는 무한 단계의 글로벌 마케팅이기 때문에 저같이 한국 사람이 이렇게 태국에 저는 태국에 리더분들이 파트너분들이 있는데요. 태국에 나보다 더 나은 사람이 나오면서 그분이 사업을 이어나가면서 나의 조직이 더 커지는 이런 사업입니다. Tabii ki Atomi sonsuz seviye ve globalde tek aslında kazanç planına sahip olduğundan dolayı benim gibi Koreli birinin daha sonrasında Tayvan'da çok çok güzel bir, ondan daha da yetenekli bir partneri çıkabilir ve o kişi sayesinde ise çok çok büyüyebilirsiniz. 애터미 사업이 무한 단계로 내려가기 때문에 제가 태국에서 사업을 하고 말레이시아에서 사업을 했을 때 저와 이렇게 마음이 맞는 애터미 비전을 함께 보는 태국의 리더 sa장님이 제 밑에서 63단계에서 저는 만나게 되었습니다. Tabii ki globalde bir iş olduğundan dolayı siz sıkı çalıştığınızda böyle Malezya'da, diğer ülkelerde aslında Tayvan gibi ülkelerde sizin gibi sıkı çalışan partnerleriniz ortaya çıkabilir ve onlardan aslında onlar sayesinde çok çok başarılı olabilirsiniz. Ben bu kişiler aslında çok çok sonra karşılaştım. 그렇게 무한 단계가 아니었다면 저는 이 태국의 사장님과 사업을 할 수가 없었겠죠. Tabii ki sonsuz seviye olmasaydı ben böyle başka ülkede yaşayan bu işi çok iyi yapan biriyle karşılaşamazdım. 그래서 우리 애터미 사업은 또 한 가지 마케팅 플랜의 특징이 있었습니다. 다시 말씀 주세요, 국장님. 애터미 사업의 마케팅 플랜의 또 특징이 우리가 언제 시작해도 늦지 않다는 거. sodık 상한선이 있기 때문에 언제 시작해도 늦지 않다는 것입니다. Ve Atomi kazanç planı diğer özelliğinden biri de ne zaman başlarsanız başlayın gelirde bir üst sınır belirlendiğinden bir gelir sınırı olduğundan dolayı hiçbir zaman geç olmadığı gerçeği. 우리는 이렇게 후원 수당과 직급 수당을 가지고 사업의 수당을 받을 수 있게 되는데요. Siz genel komisyonlarla beraber master bonus yani kariyere sahip olduğunuzda aldığınız komisyonları karşılaştırarak aslında gelir elde edersiniz. 직급 도전을 원하시는 분들은 이 직급 시기 매월 1일부터 15일, 16일부터 말일까지의 기준을 세워서 도전 계획을 세우시면 되고요. 세일즈 마스터부터 임페리얼 마스터까지 7단계의 직급이 있습니다. Kariyer almak isteyen kişiler her ayın 1 ile 15 ya da 16'sı ile 31'inde olan kariyer kazanabilme zamanlarında aslında hareket etmeliler. İlk Sales Master'lıktan başlayıp Imperial Master'lığa kadar 7 seviye bulunuyor. 이렇게 보시면 내 밑에 나와 같은 직급의 파트너를 좌측에 2명, 우측에 2명 만들면 내가 그 다음 직급으로 가게 되는데요. Da aynı şekilde siz sağınızda 2 tane, solunuzda 2 tane sizin gibi olan insanlardan oluşturduğunuzda bir sonraki seviyeye geçiyorsunuz. 저는 이 마케팅 플랜, 직급을 올라가는 구조를 보고 이거는 나만 성공하는 게 아니라 함께 성공을 해야 되는 거구나. 내가 누군가와 함께 성공할 수 있는 경쟁 구도가 아니라 함께 성공을 해야 하는 그런 정의로운 마케팅 플랜이구나라는 생각을 했습니다. Ben bu kazanç planını gördüğümde demek ki benim tek başına başarılı olabileceğim değil. Ben yükselmek istiyorsam kendi alt ekibimi de yükseltebileceğim ve bu şekilde hep beraber başarılı olup para kazanabileceğimiz bir oluşum diye düşünüp çok sevmiştim. 내가 성공하기 위해서 누군가를 돕는 게 아니라 정말 내가 함께 성공하고 싶은 사람을 도와서 내가 같이 성공을 할 수 있는 그런 사업이라는 뜻입니다.
Yani benim başarılı olmak için birilerini kullandığım değil, hep beraber başarılı olmak için aynı hedefle hareket ettiğimiz bir iş. 우리가 직급을 달성하려면 다이아몬드 마스터부터 임페리얼 마스터까지는 현금 프로모션이 있는데요. Biz kariyerlere çıktıkça Diamond Master'lıktan itibaren Imperial Master'lığa kadar size nakit aslında hediyeler de veriliyor. 그 현금 프로모션만 다 합쳐도 13억 6,300만 원입니다. Yani siz taşımazsınız size. 그 현금 음. 프로모션을 다 합치면 13억 6,300만 원입니다. Yani sizin bu bütün aslında Türkçedeki sayısal olarak bilmiyorum ama bütün promosyonları topladığınızda çok bir para ediyor. Yani tahminim 10 milyondan fazla diye düşünüyorum. 우리가 은퇴를 하고 죽을 때까지 필요한 돈이 7억이라고 합니다. 7억. Siz aslında doğduğunuzdan ölene kadar doğduğunuzda diyorum. Emekli olduğunuzdan ölene kadar ki kullanacağınız paranı orada 7 milyon won diye söyleniyor. 우리는 임페리얼까지 포기하지 않고 달성을 한다면 우리의 미래는 정말 보장돼 있다고 말을 할 수가 있습니다. Yani siz bu işe başlayıp imperiale ulaştığınızda bundan sonraki zaman, emeklilikten sonraki zaman çok fazla, çok aşırı rahat geçirebileceğiniz bir paraya sahip oluyorsunuz. 그렇게 애터미 사업을 제가 알아보면 알아볼수록 제가 애터미 사업을 안 해야 될 이유를 모르겠어서 저도 애터미 사업을 시작하게 되었습니다. Tabii ki ben de Atomi'yi araştırdıkça ve gördükçe Atomi'yi yapmamak için bir sebep olmadığını gördüm. 저는 다니던 회사를 그만두고 말레이시아에서 애터미 사업을 시작하게 됐고요. Daha sonra çalıştığım şirketi bırakıp Malezya'da iş yapmaya başladım. 네, 이렇게 스킨케어를 진행을 하면서 사업을 하고 또 태국으로 그게 연결이 되어서 이렇게 태국에서 센터를 오픈을 해서 사업을 진행하기도 했습니다. Daha sonra böyle cilt bakımları yaparak böyle insanlara bu işi anlattım. Daha sonra onların sayesinde de bir Tayland grubunun oluşması oldu. 이렇게 보면은 정말 순탄하게 정말 순조롭게 사업이 진행됐구나라고 생각하실 수 있는데요. 제가 태국에 처음에 갔을 때 이렇게 센터를 오픈하고 시작을 했지만 잘 되지 않았습니다. Tabii ki böyle baktığınızda işi çok güzel ilerlemiş ve gerçekten böyle çok hızlı başarılı olmuş gibi gözükebilir ama Tayland'da eğitim merkezimize ilk açtığımızda işler yolunda gitmedi. 여기 계신 이 남자분이 센터장님이었고 저와 함께 애터미 사업을 하겠다고 하셔가지고 이렇게 3층짜리 센터를 방콕에 오픈을 하게 됐는데 방콕이 아니고 다른 지역이었어요. 근데 이분이 이제 애터미 saab을 한 3개월 하다가 안 하시겠다고 포기하시고 그만두셨습니다. Şu işaretlerde gösterdiği kişi benimle beraber Atomi işine karar vermiş ve Atomi işini yapmak isteyen biriydi. Bu yüzden büyük bir eğitim merkezi açarak burayı yönetmeye karar verdi. Ama 3 ay sonra bu işi yapamayacağını düşünüp bıraktı. 그래서 저는 태국어도 못하고 아는 사람도 없는 한국 사람도 없는 그 지역에서 포기하지 않고 애터미 사업을 진행을 이렇게 했는데요. Daha sonra hiçbir Taylandca bilmeden ve tanıdığım hiçbir Koreli bir kimse olmadan orada tek başıma aslında ürünleri tanıtıp bu hale geldim. 애터미 이브닝 케어에 필링 젤과 선크림 그리고 에센스, 앰플 이렇게 들고 치약, 칫솔 이렇게 들고 사람들을 찾아 나서기 시작했습니다. Daha sonra atom ürünleri olan peeling jelleri, güneş kremini, ampulü böyle hep yanımda gezdirerek insanlara böyle ürünler tanıttım. 태국어를 몰랐기 때문에 구글 번역기로 이분들과 소통하면서 첫 판매사 세일즈 마스터에 도전을 했고요. Tabii ki o sıralar yabancı dilim olmadığından dolayı da Google çeviriyi kullanarak insanlara bu bilgileri aktardım ve daha sonrasında Sales Master'lar meydan okuma oldu. 그렇게 세일즈 마스터를 도전하던 중에 이런 사업에 관심을 가지신 태국 분들을 만나게 되었습니다. Ben Sales Master'lar meydan okuduktan sonra da bu işe ilgi duyan Taylandlılarla karşılaştım. 이분들이 이날 저의 사업 설명을 들으시고 애터미 사업을 해야겠다 하시면서 그날 하루에 한 명당 20명, 30명씩 회원가입을 하시더라고요.
Daha sonrasında bu kişiler Atomi işin nasıl olduklarını anlatmamızı istediler. Anlattıktan sonra iş ilgileri uyandı ve bir günde 20 kişiyi üye yapmıştık. 저는 그래서 제가 이제 태국에서 엄청 사업이 성장하고 이 태국에서 정말 사업이 애터미 사업이 이제 시작되었구나. 파트너들과 함께 시작되었구나라는 생각을 했는데 그것 또한 아니었습니다. Tam o sırada bu kadar büyüdüğünü gördüğümde şu an benim Tayland'daki Atomi işim şimdi tekrar başlıyor diye düşünmeye başladım. 이분들이 이날 사업 설명을 들으시고 그 다음 날부터 조용하시더라고요. O kişiler ilk gün Atomi'nin iş açıklamasını dinleyip sonraki gün çok sessizdiler. 그래서 저는 이 태국 사업이 이제 잘 안 되는구나 하고 한국으로 돌아오게 되었습니다. Demek ki bu Tayland'dan bir iş çıkmayacak diye düşünüp Kore'ye tekrar döndüm. 그런데 제가 한국에서 사업을 진행을 하고 있는데 갑자기 태국에서 전화가 걸려왔습니다. O zaman Kore'de tekrar baştan bu işe başladım ama birden Tayland'dan bir arama geldi. 그때 사업 설명 들으셨던 이 태국 분들께서 한국에 와서 이렇게 석세스 투어를 하시고 이분들이 결단을 하셨습니다. O kişiler Tayland'da Atomi işini anlattığım kişiler Kore'ye gelip Success Akademi'ye katılmak istediler ve katıldıktan sonra da işe tekrar başladılar. 한국에 와서 정말 애터미가 진짜라는 것을 눈으로 보고 가신 다음에 이렇게 태국에서 센터를 오픈해서 시작을 하게 됐고요. Kore'ye gelip Atomi demek gerçek ve büyük bir şirket olarak olduğunu gördükten sonra Tayland'a dönüp böyle eğitim merkezi açtılar. 2019년 한 해 동안 이렇게 태국에서 사업을 진행을 하면서 많은 소비자와 많은 사업자를 만나게 되었습니다. 2019 yılından itibaren de yine Tayland'a giderek çok fazla tüketici ve bu işi yapan girişimcileriyle buluştum. 그렇게 코로나가 있음에도 불구하고 이분들이 제가 없어도 태국에서 이렇게 센터를 잘 운영을 하고 계속해서 소비자를 만들어 나가고 또 사업자를 배출해 나가는 그런 조직이 되어 있었습니다. Daha sonrasında korona ortaya çıktığından dolayı ben gidemedim ama ben olmamama rağmen eğitim merkezini çok iyi yönetip orada toplantılar yapıp bu oluşumu oluşturmaya devam ettiler. 여러분, 이 중간에 계신 이 백발의 흰 머리의 이 할아버지가 올해 나이로 81세인데요. İlk fotoğrafta gözüken böyle sarı daire içerisine almış ve beyaz saçlı kişi 81 yaşında biriymiş. 이분도 아직도 이때 이제 79세 때 다이아몬드 마스터가 되셨는데 아직도 애터미 사업을 활발하게 비행기 타고 다니시면서 열심히 하고 계십니다. 79 yaşındayken Atomi ile karşılaşmış. Şu an Diamond Master'mış ve böyle uçakla sürekli seyahat ederek Atomi işini yapıyormuş. 그렇게 코로나 기간 동안 태국에서 열심히 사업을 진행하셨고 제가 작년에 이렇게 그 사업자분들을 만나러 가게 되었는데요. Korona döneminde bile çok sıkı çalışarak bu işi yürütmeye devam ettiler. Bu yüzden ben de geçen sene onları tekrar ziyaret ettim. 이 사진 속의 지역에는 애터미 센터가 단 한 개도 없습니다. 다시 말씀 주세요, 국장님. 이 사진 속의 사업자분들이 사업을 진행하시는 지역에 애터미 센터가 없습니다. Şu an fotoğrafta gördüğünüz kişilerin yaşadığı bölgede bir tane bile eğitim merkezi yok. 이렇게 애터미 센터도 없는데 이 지역에 제 밑에서만 세일즈 마스터가 5명이 계십니다. Hiç Atomi ile ilgili bir bilginin ve bir merkezin olmadığı bu bölgede benim alt ekibimde 5 tane Sales Master var. 우리는 이렇게 현장에서 사업자들과 만나면서 소비자들과 사업자를 만나면서 결국 일을 하게 되는 건데요. Biz aslında sahada tüketicilerle ve bu işi yapan girişimcilerle buluşarak bu işi yapmalıyız. 함께 애터미 제품을 나눠 먹고 애터미 세미나에 참석하면서 시간을 보내고 이야기를 나누면서 우리는 이 소비자 또 사업자분들과 인생을 함께 하게 되는 겁니다. Hepimiz buluşup aynı Atomi ürünlerini kullanıp hep beraber seminerlere katılıp sürekli olarak aslında etkileşimde olduğumuz bir ortam yaratıyoruz.
그렇게 2022년도에는 제가 a까 소개해 주신 것처럼 석세스 아카데미에서 사회도 보고 또 이렇게 센터를 새로 오픈을 하게 되었는데요. Biraz önce söylendiği gibi de ben 2022 yılında Success Akademi'de sunuculuk yapıp daha sonrasında ise böyle bir eğitim merkezi açtım. 그리고 제가 또 이 애터미에서 결혼을 했습니다. 애터미에서 만나서 제가 이제 저희 남편은 애터미 스타 마스터고요. Daha sonrasında ise Atomi'de tanıştığım biriyle evlendim. Şu an eşim Star Master. 이렇게 또 결혼을 해서 남편과 함께 또 사업을 진행을 하게 되었고, 전 세계에 있는 그 소비자분들, 그리고 또 사업자분들과 이렇게 만나면서 사업을 계속 진행을 하게 되었습니다. Evlendikten sonra da eşimle birlikte bu işi yürütüyoruz ve aynı şekilde beraber tüketicilerle bu işi yapan girişimcilerle buluşup işimizi ilerletiyoruz. 여기 이제 가장 왼쪽에 있는 분은 말레이시아에서 사업을 하는 사장님이고요. En solda bulunan kişi Tayland'da Atomi işini yapan biri. 그리고 여기 있는 분들은 애터미 태국, Daha sonrasında buradaki kişiler de yine aynı şekilde Atomi Tayland'da bu işi yapıyorlar. 그리고 여기 이제 중간에 계신 분들은 중국과 싱가포르에 있는 소비자고요. Kırmızı olarak işaretlediği yerde Çin'de ve Singapur'da bu işi yapan kişiler. 그리고 여기 가장 오른쪽에 계신 이분들은 저의 뉴질랜드 파트너분들입니다. Daha sonrasında ise en sağda bulunan kişiler de New Zealand neydi? Ülkeyi hatırlayamadım ama farklı ülkede olan kişiler. New Zealand 네. 저는 뉴질랜드에 가본 적이 없는데 태국에서 제품이 뉴질랜드로 전달이 되면서 뉴질랜드에 또 사업자가 생기게 되었습니다. Benim Yeni Zelanda'ya hiç gitmişliğim yoktu ama Tayland'daki bir kişi sayesinde Yeni Zelanda'da benim ekiplerim çıkmaya başladı. 이렇게 제품이 비행기를 타고 혼자 간 것도 아닌데 제품이 발을 달고 나가면서 저는 한국에서 사업을 진행하지만 이렇게 글로벌로 사업이 진행이 되게 되었습니다. Tabii ki ürünü sadece uçağa koyup ürün kendiliğinden gidip kendini tanıtmıyor. Bu kişilerin hepsi kendi emeğiyle gerçekleşiyor. Ben Kore'deyim ama alt ekibimdeki kişiler sürekli olarak seyahat edip toplantılar yapıyorlar. 그렇게 지금 한국에서도 이렇게 계속해서 미팅과 세미나를 통해서 사업을 진행을 하고 있고요. O yüzden Kore'de de aynı şekilde seminerler ve toplantılar sayesinde bu işi yürütebiliyorum. 제가 애터미 사업을 진행하면서 가장 잘했던 것은 이 건강기능식품을 가장 꾸준히 계속해서 먹었다는 겁니다. Ben Atomi yaptığım süre boyunca en iyi yaptığım şey Atomi gıda takviyelerini çok iyi kullanmak. 그리고 화장품을 쓰면서 예뻐지기도 했고요. Kozmetiği kullanarak da güzelleştim. 그리고 계속 소비자를 전달하는 일을 하고 있고 Ve sürekli olarak da tüketici teslimatları yapıyorum. 그렇게 했더니 아까 말씀드린 것처럼 이렇게 무한 단계 시스템 속에서 뉴질랜드의 많은 파트너분들이 저에게로 연결이 되더라 하는 겁니다. Ve sürekli böyle devam ettiğim için de biraz önce söylediğim sonsuz seviye sayesinde Yeni Zelanda'da da partnerlerim ortaya çıktı. 그래서 여러분들도 이 애터미 시스템을 이제 알고 믿으시고 이 애터미 사업이 정말 된다는 확신을 가지시면 이렇게 발을 달고 애터미 사업이 글로벌로 확장이 되고 파트너들이 연결이 되는 그런 일들이 일어나게 될 것입니다. O yüzden siz de Atomi işine inandığınızda ve bu iş gerçekten gerçekleşiyor diye karar verdiğinizde ve buna güvendiğinizde hep beraber aslında partnerlerinizle bu işi çok çok büyüteceğiniz bir gün geliyor. 제가 한국에 있지만 저희 뉴질랜드 파트너분들은 뉴질랜드에 있는 세미나에 참석을 자발적으로 하고 있고 태국도 마찬가지고 말레이시아도 마찬가지입니다. Ben şu an Kore'deyim ama Yeni Zelanda'da, Tayland'da ve Malezya'da bulunan partnerlerim kendi ülkesinde düzenlenen seminerlere aktif bir şekilde katılıyorlar. 이 애텀이라는 회사가 나 대신 일을 해주는 거죠. Çünkü Atomi seminerleri benim yerime bu işi yapıyor. 이렇게 애터미 시스템 속에서 우리 소비자와 사업자분들이 세미나를 참석해서 애터미 비전을 보고 가치를 알아보게 되는 겁니다.
Bu Atomi sistemi içerisinde benim bu işi yapan ortaklarım Atomi'nin içerisinde, bu sistemin içerisinde Atomi değerini ve vizyonunu çok çok iyi öğreniyorlar. 저는 한국에서 사업을 하고 한국어를 사용하는 한국 사람이지만 외국어를 몰라도 이 채널 애터미나 애터미 유튜브에 그 나라 언어로 많은 정보와 많은 영상들이 자료들이 있기 때문에 우리는 번역기만 쓸 줄 알면 글로벌 사업을 모두가 다 할 수가 있습니다. Ben sadece Kore'de yaşayan ve Korece bilen biri olarak aslında başka dil bilmiyorum ama buna rağmen Channel Atomi'de o ülkenin diline göre farklı videolar üretiliyor ve sadece Google çeviri kullanmayı bilen biri bu işi yapabilir. 이렇게 애터미 사업이 전 세계로 뻗어나가고 있고 신제품은 계속해서 나오고 그리고 평범한 사람들이 성공을 하는 이런 짜릿한 일들이 계속 진행이 되고 있습니다. Yani Atomi içerisinde sürekli olarak yeni ürünler çıkıyor ve bunlar aslında farklı materyallerle destekleniyor. Sürekli de yurt dışında büyüme elde edildiği için her şekilde yapılabilecek bir iş. 전 세계가 하나로 연결이 되어서 이렇게 유통을 하고 또 정말 그 사업 파트너를 떠나서 사업 파트너를 넘어서서 정말 가족이 되는 애터미 안에 꼭 들어오시기 바랍니다. Dünyanın her ülkesini aslında aynı kanala bağlayan, sadece tüketici veya girişimci olarak ayırmayıp hepimizi bir aile yapan Atomi içerisinde hepinizin başarılı olmasını umuyorum. 애터미 사업을 만난 여러분들과 저는 이제 평범하게 살기는 틀렸습니다. Şu an Atomi ile buluşan ben de sizler de artık normal bir hayat yaşayacağınızı düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. 이렇게 인생 시나리오를 매달 쓰시고 생생하게 꿈을 꾸시면 반드시 이루어질 것입니다. Her ay hayat senaryolarınızı bu şekilde yazıp gerçekten objektif hayaller kurduğunuzda hepsi gerçekleşecektir. 저는 어머니와 함께 애터미 사업을 하고 있는데요. Ben annemle beraber Atomi işini yapıyorum. 제가 생각하기에 애터미 사업은 정말 가족 사업으로 최고인 것 같습니다. Bence Atomi ailenizle beraber yapmak istediğiniz en güzel iş. 이렇게 좋은 일을 가족과 함께 할 수 있는 것에 정말 감사하고 가족과 함께 내가 성공을 이뤘을 때 누가 내 옆에 있을 것인가를 생각해 보면 정말 가족을 성공시킬 수밖에 없습니다. Sürekli olarak ailemle birlikte olabileceğim ve benim umudumu yitirdiğimde başarısız olduğum bir anda bile yanımda bir sürü insanın bulunabileceği çok değerli bir iş. 저는 전 세계 100개 도시를 돌아다니면서 이 애터미 사업을 할 거고요. 그리고 전 세계 여행을 하면서 이렇게 자유롭게 또 애터미 사업을 진행하는 것이 저희 인생 시나리오 안에 있습니다. Ve aslında dünyanın 100 ülkesine gideceğim ve farklı ülkelerin her birinde Atomi işini yapacağım ve sürekli eğleneceğim hayalim de hayat senaryomda yer alıyor. 그리고 이 아이는 이제 제가 후원하고 있는 필리핀의 아이인데요. Buradaki çocuk da benim hani onu desteklediğim, yardımcı olduğum Filipin'deki bir çocuk. 제가 이제 결혼 전부터 후원을 하던 아이였고, 저희 남편이 이제 태국에 한 여자아이를 후원을 하게 돼서 저희 부부가 2명의 아이를 후원을 하고 있습니다. Bu ben evlenmeden önce aslında yardımcı olduğum bir çocuktu. Evlendikten sonra da eşim Taylandlı bir kız çocuğuna yardım etti. Yani şu an aile olarak 2 farklı çocuğu büyütüyoruz. 제가 지난 3월 달에 이 아이를 만나고 왔어요, 필리핀에서. Ben geçen Mart ayında Filipin'de bu çocukla buluştum. 그런데 이 아이를 보고 오니까 정말 모든 걸 다 해주고 싶더라고요. 진짜 제가 낳은 아이처럼 이 아이가 커서 뭘 하고 싶다고 하면 정말 다 해주고 싶은 마음이 들었습니다. Çocuğu gördüğümde sanki gerçekten benim çocuğummuş gibi büyüdüğünde ne istiyorsa her şeyi yapmak içimden geldi. 그래서 애터미를 더 열심히 해서 이 아이가 대학교에 가고 또 더 커서 뭐 유학 가고 싶다 그러면 유학도 보내주고 학비가 필요하다면 학비도 내주고 하는 멋진 후원 엄마가 되겠다는 또 다짐을 하게 되었습니다. O yüzden bu çocuk büyüdüğünde yurt dışına okumaya gitmek istiyorsa onu okula göndermek, harçlık istiyorsa harçlık vermek, bütün hayallerini gerçekleştirmek isteyen çok havalı biri olmak istiyorum. 애터미 사업을 만나지 않았더라면 이러한 멋진 꿈들을 꾸지 못했겠죠. Tabii ki Atomi ile karşılaşmasaydım böyle bir hayale sahip de olmazdım. 네, 애터미 사업을 만났기 때문에 앞으로 부자가 될 일밖에 남지 않았습니다.
Ama Atomi ile tanıştığım için daha sonra zaten zengin olabileceğimi biliyorum. 우리가 지금 오늘이 가장 젊은 날입니다, 여러분들. 오늘이 가장 젊은 날이기 때문에 가장 젊은 날 애터미 사업을 또 진행하시고 또 성공하시면서 yara분들의 꿈이 모두 이루어지시길 바라면서 오늘 강의 마치도록 하겠습니다. Şu an hepiniz sahip olduğunuz daha sonraki hayatınız için en genç gününüzdesiniz. Bu en genç olduğunuz anda Atomi ile devam edip hayatınızı değiştirmenizi ve gerçekten çok çok mutlu olmanızı umuyorum. Bununla eğitimimi tamamlıyorum. 네, 감사합니다. Teşekkür ederim. 네, 김세현 샤론로즈 마스터님 강의 감사합니다. 그 강의 중에 말씀하셨듯이 애터미의 마케팅 플랜 특징인 무한 단계와 원 마케팅 덕분에 이렇게 글로벌 사업을 굉장히 다양한 나라에서 하신 걸 공유해 주셨는데요. Bu eğitimi için çok çok teşekkür ederiz. Biraz önce söylediği gibi Atomi kazanç planı özelliği olarak sonsuz seviye ve globalde aslında tek pazarlama stratejisine sahip. 바로 김세윤 샤론로즈 마스터님께서 애터미 시스템을 정확하게 알고 이렇게 제대로 참여하시기 때문에 파트너들도 이렇게 복제가 되신 것 같아요. Tabii ki Sharon Master Kim Seon da sistemin içerisinde olmayı çok iyi bildiğinden ve bunu sürekli ilerlettiğinden dolayı onun partnerleri de onu kopyaladılar. 오늘 강의를 들으신 파트너 그룹 여러분들도 아로파, 아메리카 등등등 다양한 국가에서도 파트너들이 복제되시길 바랍니다. O yüzden bugün eğitimi dinleyen kişiler arasında da Amerika'dan, Avrupa'dan çok fazla partnerin çıkmasını umuyorum. 다시 한번 강의 감사합니다. 세윤 국장님. Tekrar eğitimi için teşekkür ediyoruz Sharon Master Kim Seon. 네, 그럼 오늘 줌 미팅 사진 찍고 끝내려고 하는데요. 포즈로 Son olarak 푸텐. fotoğraf çekilip bitireceğiz. Fotoğraf için poz verebilirsiniz. 포토 체키제인, 포즈를 푸텐, 하트 포즈 해주세요. 잠시만요. Kalp yapın diyor. 잠시만요. 지금 카메라 켜시는 분들도 있어서. Bir saniye. 찍고 있어요, 여러분. 가만히 있어주세요. Çekiyorum, bekleyin. 네, 오케이. 밑에, 네, 오늘도 미팅 마치겠습니다. 오늘 모두 참여해주신 여러분, 강의해주신 강사님 정말 감사합니다. 세윤 국장님. Bitti, teşekkür ederim. Bugün eğitim veren Sharon Ozmaz Kimse'ye de teşekkür ederiz. 오늘도 좋은 하루 감사합니다, 되세요. 국장님. 이근혜. 감사합니다. İyi günler.